Kunin mo na lang yung isa. Ayun mo yung isa, tapos tusok mo na lang. May dumaan. Ngani, gutom pa. Tulog na yan. Okay, ready? Release eh. Nag-duty pa yan. Picture mo na. 3, 2, 1, and... At tamang tama. Taga dito yan. Hindi, ano yun? Taga dito yan. Kaya nga, ba't Sige, sige. Pesay, saan ka na? Pesay! 3. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kaya na ako na. Blow na, blow na. Blow na, tulog na yung kalaw. May isa pa. May papar pa kasi. Nawala? Meron pa. Isa pa to. May... Tapos nakapili lagi.